kuthiwa ke mas add u3 over 15 no 7 over 15 bese ngoku answer siyenza ibe ngathi lula. Xa u-add ke ngoku ii-fractions funeka uba ujonge uba ayizo numbers ezi-mixed na okanye ii-denominators zazo ziyafana na, and then xa ubona ezi ii-denominators ziyafana, i-denominator ngu-15, if ufuna ukudibanisa ezi zombini, isum yakho izoba ne-denominator efanayo engu-15, and then i-numerator yakho izoba isum ka-3 plus 7 okanye 10 over 15. If we want to simplify lento, ufumana i-greatest common factor ku-10 no 15 engu-5. So uzodivide u-10 ngo-5, uphinde udivide no-15 ngo-5. Uzofumana u-10 divided by 5 ngu-2, 15 divided by 5 ngu-3. So u-2 over 3 is simplified. Bafuna ukwazi ke ngoba isebenza njani lento, masiyidrawe. Masidrowe, sizodrowa lento sihlukanise zibe yi-15 ii-pieces zayo. Sithi nibone uba nizokwazi uyenza naloo nto. Hayi, into engcono noba mandenze ii-circles. Hayi, ngathi andizozenza isekile, ngizokwenza ezi-15 sections. Nansi ndawo iyi-1, iyi-1 le. Okay. Z2. Yesithathu le. Z4. Esihlanu. So ngizoyithatha lento ndiyikope ndiyipaste. Okay. That makes Z10 ke ngoku Z15 ke ngoku. So ke ngoku ucinge lento nje ngathi yi-chocolate. Sesiyenze yazi iipisi eziyi-15. U3 over 15 ke ngoku uyintoni? Uzoba ziyiipisi eziyi-3 apha kule nto yam eziyi-15. Nansi 1, 2, 3. Ziyi-3. So ngoku ke sesizodibanisa no-7. 7 ezi-sections eziyi-7 kwezi ziyi-15. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Uyabona ngokuba ubudibanisa ezi zinto zam ufumana u-10 ziyi-10. 10 over 15. And then uba ufuna ubona uba i-10 izofana no-2 over 3, uzofuneka uphinde uyisplithe le candy bar zibe ntathu. So ke ngoku ipisi nganye zizoba ne-section eziyi-5. Nansi i-third. Nansi yesibini. Ngoku uyabona uba xa soyenze kanje ufumana u-2 over 3. 1, 2 over 3. Yeah. So 10 over 15 uyafana no 2 over 3.